لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. آمين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. آمين. أشهد, дица нугӀлъи гьабула, рачӀунлъан, разилъун, мукӀурлъун, нахъвилълъун, щибго ишкал-щаклъи гьечӀого, أن لا إله, хӀакъалдалъун жиндир лагълъи гьабизе ккун, лагълъи гьабулеб щибниги жо батун гьечӀилан, إلا الله, жувати тӀадав цо Аллагь гури, жувати жинца бижараб гӀаламалдалъун лъараб, жиндие киналго камилал сипатал чӀараб, жив киналго мукъсанал сипаталдаса вацӀцӀадав, وأشهد, жидеги дица нугӀлъи гьабула, рачӀунлъан, разилъун, мукӀурлъун, нахъвилълъун, щибго ишкал-щаклъи гьечӀого, أن محمدا, хӀакълъун МухӀаммад, رسول الله, Аллагьасул хӀакъав авараг вугилан. Маккаталда жив гьавура, гьениб жиндихъе авараглъи кьура, гьениса гьижра гьабун, Мадинаталде ара, гьеб Мадинаталда жив вукъара, Къурайшияб тухумалъул, Гьашимияб кьибилалъул, ГӀабдуллагьил вас, Аминаца жив гьавурав, жиндир лъумер хъахӀав МухӀаммад, صلى الله تعالى عليه وسلم. آمين. Бусурманаб диналъ